Kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad. Saates osalevad EKRE USA osakonna esimees Mait Kalamus. Tervitus. Eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tervist. Saates külas kirjanik ja luuletaja ning konservatiiv Sven Kivisildnik. Tervitus. Ning saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudija, konservatiivne mõtiskleja. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma ka nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Esimene teema. Kultuuri ja avaliku elu tegelaste poliitilise poosi võtmine. Peale EKRE poliitmaastikul ilmumist hakkasid koheselt osad kultuuriinimesed avalikult oma meelsust näitama. Mulle jääb selline käitumine just selliste inimeste poolt arusaamatuks. Avaliku sees auväärsed tegelased on oma elus väga palju vaeva näinud, et olla need, kes nad praegu olid. Käies läbi hunnikutes ülikoole ja koolitusi ning etendades kandvaid rolle või kirjutades populaarseid teoseid. Ja seda on nad teinud mitmekümned aastad oma elust. Kuid võttes poliitilise positsiooni, kaardistades ära ennast poliitmaastikul, ilma et kuuluks kas või mõnda erakonda, siis sisuliselt tõmmatakse oma elutööle vesi peale. Nende elutöö sõltub suuresti publikust, kuid kui sa valid, kellele meeldida poliitiliselt, võid arvestada selle publiku kadumisega, kes sinu vaated ei kummarda. Arvestades Eesti väiksust on täielik rumalus sääraseks lükkeks. Võrdleks antud olukorda teise maailmasõjaga, kus Jaapani keiser suutis osad lendurid nii aju pesta, et nad olid nõus istuma lõhkeainet täis lennukitesse ning ideoloogia keisri nimel minema vabasurma. Kaja Kallase usku kultuuritegelased teevad hetkel sama, minnes oma ideoloogia keiser Kaja nimel vabasurma. Samuti, kes ei nõustu ega poliitilist poosi ei võta, tühistatakse ühiskonnas. Näiteks laulja Tõnis Mägi ja nüüd lisandus ka tennisist Kaia Kanepi. Kas õppeasutuses programmeeritakse inimesed nii ära, et õige märksõna peale teevad nad kas või enesetapu? Kuidas kommenteerite? Nii, ja siis Sven, mis arvad? No, mis siin arvata, on ju näha, et kultuuritegelased on kommunistid, on olnud juba võib-olla 3 põlve kommunistid paljud. See ei üllata, ma toon ühe konkreetse näite. Kirjanike liidus ei tahetud kuidagi aasta koosolekul, või kõik üldkoosolek, kuidas teda nimetada, see on ühesõnaga üldkoosolekul kuidagi ei tahetud arutada seda, et maja seina peal on stalinisti ja küüditaja Juhan Smuuli bareljeef, et seda maha võtta. Siis koguti allkirju ei kogunenud. No, tarvis oli võib-olla seal 70 allkirja. Kirjanike liidus on 350 liiget suures järgus. Neid allkirju ei olnud näha, et kokku tuleks, ehk oli 25. Aga kuna asi läks ajakirjandusse, ilmus mitmeid artikleid, alguses nagu neutraalseid ja hiljem siis täiesti stalinistlikke, siis otsustati see ikkagi võtta päevakavva. Aga asja ei arutatud, mindi enam-vähem kohe nagu hääletamise juurde, siis anti ikkagi suure vastutuleku korras mõned sõnavõtud. Kõik see oli kõige ehtsam stalinism minu silma järgi nähes ja loomulikult seda sealt seina pealt maha ei võetud, sest kirjanike liidu hääled siis, kes kohal olid, umbes 200 oli kohal, siis alla 50 oli mahavõtmise poolt, alla 50 olid erapooletud ja kuskil 50 olid siis selle poolt, et see jääb sinna maja peale alles. Küüditaja, kelle üks küüditatu, vähemalt üks suri, mõrvar, sisuliselt mõrvar, ilustab seda maja edasi. Ja oleks ta siis olnud mingi lihtsalt ametnik, kes pidi mingisuguseid otsuseid vastu võtma kuskil, et ma ei tea, ma arvan, et kõik ei pidanud, kõigist ei saanud reetureid, aga näed. Ühesõnaga selline olukord, et selline meelsus ongi üleüldine, on olnud eelmise okupatsiooni ajal ja on ka praegu. Ütleme, loovintelligents on väga suures osas selgrootud nõrgad lojused. Me näeme seda ka sellest 2 kirjast, mis pede abielu asjus tehti. Üks oli siis pede abielu vastu, seal oli 59 allkirja, ma võin eksida, ütleme 60, neid oli vähe. Võrreldes järgmise kirjaga, mida sina ilmselt silmas pead, millel oli 600 allkirja. Just. Ja seal olid all ju nii, kui kirjanikke võtta, kirjanike liidu esimees, ajakirja Looming, peatoimetaja, kriitikasektsiooni või mis iganes ta on, ühesõnaga ametlikud isikud. Et see oli ikkagi väga kaalukas kiri võrreldes sellega, et kui kirjanike liidu Smuuli küsimuses olid hääled 1-3 vastu,
siis võrreldes neid kahte kirja 1:10 vastu. Ja ma arvan, et see 1:10 tegelikult kajastab seda olukorda stalinistide, kommunistide, pederastide ja normaalsete inimeste vahel päris adekvaatselt. Tegelikult on see olukord veel hullem. Normaalseid kirjanikke, kes on üldse võimelised, suutelised ja tahtelised väljendama põhiseaduslikke, tervemõistuslikke ja ausaid seisukohti on ju oluliselt vähem kui 35, ma mõtlen 10. Ei ole 35 kirjanikku, kelle kohta sa võid öelda, et nad esinevad massimeeleavaldustel, nad kirjutavad nii, nagu asi on või nagu vähemalt nagu neile tundub, seda ei ole. See olukord on väga halb. Ma võin mõne sõnaga põhjendada, miks see nii on, kui mul on aega. Jaa. Üks põhjus on ikkagi, ma juba lugesin, et kohe vastu ei tulnud, et me elame ikkagi sellises globalistlikus kloaagis, kus kultuurirahad liiguvad ainult 4 tingimusel. Põhimõtteliselt need tingimused on sellised. Eestis ei ole see juriidiliselt nagu sätestatud, aga selle järgi käiakse. Raha saavad need, kelle projekt tegeleb vähemustega, seksuaalvähemustega, immigrantidega, muude rahvusvähemuste ja rassidega, kes tegelevad kliimaga, kes tegelevad feminismiga, kes tegelevad, ütleme, kolonialismi ja valgete inimeste süüga. Need on 4 põhilist teemat. Kliimasüü, rassisüü, soosüü ja ilmselt veel muud süüd, millega kõigiga tuleb tegeleda ühes projektis, sest kui sa seda ei tee, siis sa raha ei saa. Nii on see rahvusvahelistes kultuuriprojektides, nii on see Eestis näiteks rahvusvaheliste ajaloograntidega, Jaak Valge on sellest loengu pidanud. Aga see on praegu nagu mingisugune kummaline kokkulepe. Kuskil kirjas seda ei ole, kui see Kultuurkapital ei teed avaldusega, seal ei ole öeldud, et sa pead nagu kõiki neid punkte nagu jälgima. See käib nagu siis lihtsa kunstniku kohta, et ta peab vähemalt nagu nõus olema korra aastas ikka kuskile allkirja andmas. Artiklit, tavaline kirjanik ei ole võimeline üldse kirjutama, aga allkirja on võimeline kirjutama. Ja eriti inimesed, kes rahasid saavad, kes peavad ametit. Ütleme, mina olen täiesti vabakutseline, ma nii rahasid ei ole enam ammu saanud kuskilt. Mina võin kõike öelda. Mind on nagu väga raske nagu minu suud nagu sulgeda. Tulen kuidagi toime, ei ole veel, eks ei ole ära surnud praegu, veel tein mingit häält. Aga paljud surevad ära ja nad kardavad surma. Ja nad teavad, et nende sissetulek on selle kommunistliku vähemuse, terroristliku vähemuse käes, kes on infiltreerinud vanade 60ndate plaan. See plaan on praegu kommunistidel nagu täide läinud ja see kehtib Eestis 100%. Ja rohkem nagu praegu sel teemal ei võtaks sõna. Et üldiselt inimesed ju kardavad repressioone, mitte ainult seda nöökimist ajakirjanduses ja Facebooki laadsetes kloaakides, vaid ikkagi ilmselged majanduslikud repressioonid. Siit veel üks küsimus, et kuidas oli Eestis nendel kirjanikel käib, kas nad saavad, kunagi oli juttu, et nad saavad mingisugust palka, mingi kirjaniku palka, on selline asi ka olemas, ja kas see on ka seotud sellega, mida sa kirjutad? Ja, see näib olevat ilmselgelt seotud sellega, mida sa mõtled, mitte sellega, mida sa kirjutad. See on pilootprojekt, mis pandi kunagi käima, et kui see, algus oli mõte, et kõik Kirjanike Liidu liikmed peaksid saama kirjaniku palka. Ilmselt siis ka Kunstnike Liidu liikmed, kuigi ma ei tea, kust võetakse see tuhandete inimeste raha, kirjanike on sadu ja see on reaalne, et sealt nagu võiks selle isegi nagu kinni maksta. See peakski olema loomulikult olemas. See on pilootprojekt, mis pandi käima ja seda saab siis, ütleme suurusjärgus 5 kirjanikku või ma ei tea, palju neid siis on. Ühesõnaga, see on mingi väike hulk, aga seda projekti ei ole praegu öeldud, et ta on õnnestunud. Kui oleks öeldud, et ta on õnnestunud, siis tuleks maksta seda kõigile, aga ei ole ka öeldud, et on ebaõnnestunud, sest siis tuleks pilootprojekt kinni panna. Ühesõnaga, seda projekti ei ole käivitatud, seda projekti ei ole suletud, ta toimub mingi eksperimendina ja seda eksperimenti peetakse nagu enesest mõistetavaks, et ta jääbki sellise eksperimendi nagu etappi. Jah, see on olemas, aga kui sa vaatad, kes seal on, menstruaalverest kirjutavad feministid, Kirjanike Liidu ametnikud, muud selline aparaat ja propagandatöötajad ja ka mõni kirjanik. Nii on. Veel üks küsimus on, et kui ma vaatan siin Ameerika poole pealt näiteks seda Hollywoodi, et Hollywoodis on selgelt pandud niimoodi, et need näitlejad ja lauljad, kes mingi projekti või kas kontserdit või filmis tahavad osaleda, siis nad peavad esinema ka mingi avaldusega siis transude teemadel või kliimateemadel, et nad üldse saaksid seda. Et need, kes väljendavad näiteks konservatiivset mõtlemist, need lükatakse automaatselt kõrvale. Et kui ma vaatan Eestis näiteks Ivo Linna, et ma ei saa aru, mille pärast tema
propageerib neid uusväärtusi, kui tema oli see inimene, kes ju laulis meid nii nimetatud vabaks, et mis seal toimunud on? Kaja Kallas ütleb selle peale, et ega kõik võivad ju targemaks saada. Ju ta siis on saanud vahepeal targemaks. Mis ma oskan selle öelda? Mulle küll näib, et on lolliks läinud, aga see võib olla minu selline tagasihoidlik psühhiaatria ekspertiis. Selgelt inimesed, Eestis on Ameerikast üks põhiline erinevus. Eesti on väike, inimesed tunnevad üksteist. Ja näiteks kirjanike seltskonnas on ju alati teada, kes on kommunistid ja kes ei ole. Seal ei pea midagi küsima. No tõesti, kui on suur kampaania ja riik kuidagi nõuab, siis näiteks me ju praegu ei tea, kes kogus need 600 allkirja. Kui koguti 59 allkirja pedeabielu vastu, see oli selge, et seda kogumist teostas Postimehe juures toimetav, mitte formaalne mõttekoda, mis ta oli PESA või midagi. Aga kes kogus selle 600 allkirja? Seda me ei tea, sellest ei ole kuskile kirjutatud. See lihtsalt tekkis iseenesest. Lihtsalt kõik 600 inimest tundsid sellist omasoo iharust, haarasid sule, kirjutasid ühel hetkel ühesuguse teksti ja nii see tuli. Ma ei usu seda. Millegi räägi keegi, kes seda tegi. Et eile oli mul kohtumine kongressmani Matt Gatesiga ja meil oli seal pikem arutelu just sellest, kuidas USA saatkond Eestis ja Sorose avatud fondid, et kuidas nad Eesti poliitikat mõjutavad otseselt. Et see on ka see, et nad annavad raha täpselt nende projektide jaoks, mis on eestlastele mitte loomoomased, transu ja kõikvõimalikud muud projektid, et kuidas see üldse Eestis lubatud on? Eestis ei ole sellist seadust, mis kriminaliseeriks või kontrolliks kuidagi selliseid võõrmõjusid. Sest see on õige, et Soros siin laamendavad igasugused muud seltskonnad oma rahadega, aga täpselt samasugust poliitikat ajavad ju ka meie ministeeriumid. Meil oli ju juhtum, kus mis ta oli siis, Sotsiaalministeerium oli vist 10 aasta jooksul jaganud ebaseaduslikult, see tähendab siis kriminaalselt 10 miljonit eurot erinevatele pederastide organisatsioonidele või pederastlikele organisatsioonidele. Aga see on sama asi, mida teeb Soros. Sorose tehnika on lihtne. Kõigepealt ta loob sulle ühe sihtasutuse või inimõiguste instituudi oma rahaga. Samal ajal ta õpetab välja oma ülikoolides ajupestud tegelasi. Need ajupestud tegelased kuidagi, millegi pärast satuvad alati ministeeriumitesse ja muudesse aparaatidesse tööle ja siis võtab riik need üle. Täpselt sama asi juhtus näiteks ühesõnaga, ega need Sorose asutused saavad ju riigi raha. Ma ei tea, kas nad Soroselt üldse saavad, võib-olla saavad, ma ei oska öelda. Aga riigi raha saavad nad kindlasti. Ja sama asi juhtus sellega, kui meil tehti mingisugune soolise võrdõiguslikkuse kontor jälle kuskile ministeeriumi nurka. Kõigepealt rahastas seda Norra oma naftarahadega ja mingil hetkel võttis Eesti riik selle ikke enda kanda. Et see tegelikult meil on Soroslik riik. See ei saa ju iseenda suhtes mingeid, Soroslane ei saa riigi ametis ju iseendale kehtestada mingid piirangud ju oma isandatele. See on lihtsalt välistatud. Soroslased valitsevad meid ja meil on täiesti vabad käed seda teha. Ja teine asi, me oleme ju Euroopa Liidu, kuidas öelda, selline, mingi koloonia või selline allüksus, et kõik rahad ja seadused, mis Euroopa Liidust tulevad, miks peaks Eesti riik neid kontrollima? See on ju ülim hüve. Kõik need immigratsiooni ja muud rahad aitavad ju päästa elusid. Ja kõik, kes vaidlevad vastu, on ju mõrvarid sisuliselt. Nagu need, kes ei süsti ennast ja levitavad pahasid haigusi, sellised kohutavad inimsuse vastased värgad. See on nende seisukoht, nii nad teevad. Ja täpselt samuti suhtuvad nad igasugustesse mõtetesse nende tegevust piirata. Nad seisavad sellele täie jalaga vastu. Aga samas ega Soroses ei jäta piiramata teisi. Kes praegu näiteks Eestis on ju kaks sellist represseerimisjuhtumit, kus Isamaa, ikkagi ka veidi selline selgrootus, isamaaline moodustis. Selle rahastajad Pruunsilda kotitakse täiesti absurdsetel ja otsitud ettekäänetel. Seda teeb mul just juures kapo, nagu ma aru saan, ja veel mingid jõustruktuurid. See on väga kõrge mäng. Ja teine asi siis, kuidas parteide rahastamise järelevalve, mis iganes asutust on, kiusab taga sihtasutust perekonna ja traditsiooni kaitseks, siis Varro Vooglaiu, mis iganes asutust. See ei ole partei. Mingisugune asutus üritab kramplikult kontrollida asja, mis ei ole partei, mis ei puutu neisse mitte mingil kombel. Et meil ikkagi, nende kahe näite põhjal, neid on muidugi veel,
võtad kultuuri rahastamist või auhindade jagamist, kuidas Indrek Hirv, tõesti suurepärane ja selline terve mõtlemisega isamaaline inimene ja hea luuletaja ei ole saanud ühtegi auhinda. Samas selline soohämaruses rähklev noorpoeet on, ma ei tea, kui palju neid juba saanud. See on absurdne, see on täiesti absurdne. Et jah, piirangud toimuvad, aga mitte sellised piirangud, mis Eesti riiki kaitsevad, vaid sellised, mis Eesti riiki lõhuvad. Piirangud on kehtestatud eestimeelsetele inimestele. Teinekord tekib mul tunne, nagu oleks tegu ajaloos seda, mis tehti indiaanlastega. Et samamoodi surutakse nurka, toodakse teised sisse ja siis ongi kõik läbi lõpuks, et siis jäävad ainult mingisuguse reservaadid. Kui ma seal reservaatides olen käinud, ega nad õnnelikult seal ei ole. Seal maa on siukene, kus sa midagi kasvatada ei saa. Siis riik annab natukene seal toetust, aga sellest nad joovad. Et kui ma vaatan Eestit ja Eesti arenguid, seda, kuidas tahetakse sinna Nursipallu ikkagi USA konkreetset sõjaväebaasi luua, see on Tallinna suurusele maa-alale ja keegi Eestis nagu ei tahaks seda teemat üles võtta ja kõik on sellised, nagu räägid, on vaikusmajas. Et niisugune orjameelne värk, kus lastakse nagu endal lihtsalt kõike teha. Nii see on, aga ma arvan, et kui lähebki nagu indiaanlastega ainult selle vahega, et reservaate ei saa. Ja kui sa mingi ühisauto saad kuskile. Ja. Nii, Mihkel, sinu kommentaarid? Aitäh, Maik. Ma haaraks sellest Kivisildniku ühest viimasest mõttegust kinni, et tõepoolest SAPTK-d ja Pruunsilda praegu kotitakse. Aga mis meil samal ajal toimub, et kui Pruunsilda kapomad kotivad, siis Lehtmega pole ju keegi praktiliselt midagi teinud, et mingisugune audit käib, aga see, kui see järgmine nädal valmis saab, siis võib-olla see on jälle Slava Ukraini kasuks ja samal ajal Salku tegevust ka keegi ei uuri, et nüüd hakati midagi läbi hammaste pomisema, aga minu meelest on seda ikka ilmselgelt vähe arvestades Liisa Oviiri erakondliku staatust, sotsid ju ikkagi. Aga nüüd tulles selle temaatika juurde laiemalt, siis esmalt ma arvan seda, et need, kes on ülikoolis käinud, siis kahtlemata seal on kindel osa neid inimesi, kes lasevad selle õppekava läbi enda peas ja siis selle järel nad ei oska enam või ei taha suhelda normaalsete inimestega, kellel on kuidagi pidi nagu madalam haridus või kes nagu vaimsel tasandil näevad asju tegelikult palju rohkem. Et minu arvates see on juba üsna tõsine probleem. Ja kui siin lennukitest juttu tuli, siis paar päeva tagasi sattusin lugema, et 5 aasta pärast saab reisida täis elektriliste lennukitega. No see on umbes see, et ostan täna pileti ja 5 aasta pärast heal juhul saan lennuki peale, siis koos elektriautoga põled sealt sees ära. Tark ei torma. Jah, mind selles suhtes, et veel kui nüüd minna selle homotemaatika peale edasi, et mind üllatab suurte firmade teema, et siin pank oma logo võõpas, mitte pank, see oli mobiiliasutus, operaator võõpas oma märgi nii-öelda vikerkaare värvidesse ja siin pank pani oma filiaali ette vikerkaare värvi lipu lehvima, et see on minu meelest täpselt sama rumal tegevus, nagu need kultuuriinimesedki teevad, sest nad on sõltuvuses nii-öelda oma klientidest, aga kui nad hakkavad nii-öelda poliitilist positsiooni võtma, siis nad ju kaardistavad ennast ära poliitmaastikul. Tähendab seda, et kes nendega ühte poliitilist maailmavaadet ei jaga, siis need kliendid lihtsalt lähevad minema. Tegelikkuses üks vahemärkus on see, et see ei ole mitte vikerkaarelipud, vaid need on transulipud, mis siin Eestis, mida ma nägin, mis on üles pandud sinna Ukraina lippude kõrvale. Et see on suur vahe, alustati ju LGBT-ga, nüüd on juba transud seal ja nüüd on juba see, et lapsi hakatakse ümber lõikama ja lastele hakatakse tegema igasuguseid süste, et neid ümber muuta, et kui 8-aastane ikkagi tunneb, et temale meeldib nukk, siis tuleb talle kohe hakata süstima sisse, et tema tüdruk oleks, mis siis, et ta poiss on. Et
noh, ja see, et firmad niimoodi panevad omale neid transulogosid, on tegelikult teine asi, on see, et suuremad pangad on tekitanud reegli. Kui sa tahad laenu saada, sul peab olema social credit, sotsiaalne krediidisüsteem, nagu on inimestel seal Hiinas, aga tehtud firmadele praegu. Kui sa tahad laenu saada mõistliku protsendiga või tahad saada pensionifondist endale investeeringut, siis sa pead koguma punkte. Ja sellepärast nagu Bud Light pani endale transu sinna reklaamiks, sest temal oli laenu vaja. Kui palju nad saadud? Mitu miljardit nad vastu pükse said selle kampaaniale? Esimese nädalaga said 10, aga praeguseks hetkeks on, eile just vaatasin, et oli 33% on nende müük kukkunud. Kusjuures kohalikus Walmartis on suured mäed seda Bud Lighti õlut, et igaüks võib tasuta võtta. Aga kujutad see ette, nädala jooksul pole keegi isegi ühtegi kasti võtnud seal. Et noh, see, mis toimub, peaks ka toimuma Eestis. Et kui sa näed, et ikkagi Telia paneb sinna üles endale transulipu, siis tuleb operaatorit hakata vahetama. Et sellega tuleb näidata seda, mis nagu põhimõtted on inimestel. Aga paljud teised lihtsalt teevad käega, ilust riibune lipp, et lasta olla. Aga seda, et nad tulevad sinu laste järele, see toimub siin praegu USA's. Siin meie Montgomery County's on niimoodi, et õpetajad või sotsiaaltöötajad koolis, isegi laste kasvatajad ei pea vanemad teavitama. Et juhul, kui siis nende laps on nagu otsustanud, et tahab sugu vahetada. Et kujutad sa nüüd ette seda lugu, kui see laps seal lasteaias ära komposteeritakse, tehakse sinna süstid eluks ajaks vigaseks, steriliseeritakse ära. See on jube ja see kõik on tulemas Eestisse ja see on tulemas kiiruga. Vaadake ise, mis haridusministeeriumis haridusministri nõunik on. See näitab kohe suunda ära, mis seal toimuma nüüd kohe hakkab. Jah, see oli keegi algharidusega homoaktivist, keegi noorhärra, kes ei olnud veel gümnaasiumigi lõpetanud, aga oli juba haridusministri nõunik haridusministril. Väga tore. Ja, kas me võtame nüüd järgmise teema või? No, ma võib-olla veel korraks kommenteeriksin seda, et õlletootja, eks ole, sõltub õlleklientidest. Aga tavaline Eesti luuletaja või tavaline Eesti mingisugune teadlane või ka enamus muusikuid ei sõltu turust. Nemad sõltuvad kultuurkapitalist, nad sõltuvad ju raamatupoodidest, kui sa oled kirjanik, sa sõltud igasugustest kontserdikorraldajatest, sa sõltud suurtest riigi rahastusega üritustest, mida korraldatakse, kui sa tahad kuskil esineda. Ja see kõik kaob sul ära, kui sa julged öelda, mida sa mõtled. See on see, et kui sa oled selline, sõna otseses mõttes kultuurikerjus, siis sa lihtsalt, neid, kes publikust elavad, ütleme, Soome kirjanduses, seda öeldakse pool naljaga, aga see on enam-vähem nii, et 5 kirjaniku maksudega peetakse ülejäänud üleval. Ma ei tea, kui palju neid seal on, võib-olla on neid seal tuhandeid. Et see on ju bändimeestega samamoodi, et need, kellel ikkagi on sellised reaalsed esinemistasud, kes sellest elavad, neid on võib-olla pool tosinat meil siin. Ja ülejäänud on ikkagi peost suhu sellised entusiastid või siis mingisugused kultuurirahade peal virelejad. Et selles mõttes on halb, et isegi kui sa sõltud inimeste rahast, seda inimeste raha sulle vahendatakse. Sa võib-olla kunstnik oled, et sa teed oma maali ära ja müüd otse inimesele. Jah, sa oled natuke vabam, aga sa sõltud meediast. Reklaami on kõigil vaja, mainimisi meedias on kõigil vaja, sotsiaalmeedias sõltuvad kõik, seal on see hundikarju kohe kallal, eks ole. Ja nii ja naa ja kõik need rahastuse asjad ja kõik need igasugused platvormid, kus sa saad üles astuda, mis iganes nad on, nad üldiselt neid juhivad juba aktivistid ja kommunistid. Et sa ei saa, kui sa päris otse ei suuda oma publikuga suhelda, siis oled sa kotis ja siis oled sa ori ja siis sa pead tegema peegelpõranda peal kükke. Siit tekib mulle esimene küsimus, et kui nüüd Eesti sai vabaks, kas Eesti sai vabaks? Sest et paistab, et ei saanud või sai mingiks ajaks. Põhiseadus nagu jäi samaks, mis Vene ajal natuke kohendati. Kommunistid jäid võimule, KGB-lased jäid maale, et selles varjus vaadata, kes on praegu võimul, kes seal on, kõik on ju vanad kommunistid oma perekondadega, kõik on omavahel sugulased. Et kas me oleme üldse vabaks saanud selle 30 aasta?
No selles mõttes jah, et meil on ikkagi jah, see kommunistlikud dünastiad nii poliitikas, eks ole, kui kultuuris. Noh, Rein Raud on ju tuntud kirjanik ja Anvelt küll on poliitikast praeguseks sõlmarus on lahkunud, aga neid ju on. Kaja Kallas on ju dünastia, ehe dünastia, seal ei ole midagi rääkida. Et sellised asjad jah, et ega siis sa võid riigi korra välja vahetada, aga sa ei vaheta välja kõiki ametnikke. No mingisugused võib-olla meile vahetatud tippametnikegi välja või vahetati vähe, rääkimata keskastmest ja sellest. Et ikkagi inimesed jäid ju samaks, rahvas jäi samaks, ega siis ei tulnud tagasi, meie ametnikke ei asendatud ju väliseestlastega, see oli mõni üksik juhtum. Et see rahvas on sama, see meelelaad on sama, ega see orjageen kuskile ei kadunud, see genotsiid, mida on siin rakendatud aastasadu, on andnud ikkagi väga masendava tulemuse. Ma isegi imestan, et näiteks meie ajakirjandus ju ikkagi oli mingi hetke vaba ja kultuur samamoodi. Kui meil ikkagi siin sinimustvalge püsti pandi, inimesed uskusid oma riiki, tahtsid vabadust ja tegidki ajakirjandust ja tegidki kultuuri ja kuidagi järsku läks see asi käest ära. Ja läks käest ära ja ma ei tea, kas siis Obama valitsemise ajal või kui see homoseksualism ja muud perverssused nagu eriti suure hoo globaalselt sisse said, siis põhimõtteliselt meil siin, muidugi Euroopa Liit on teine ja Euroopa Liit ju käigistab kõike, mis on enam-vähem nagu normaalne, et ega globalistlikud süsteemid ongi rahvusriikide vastased ja kui sa oled vabatahtlikult miks Euroopa Liitu astunud, no mida sa siis lootsid, et nad nüüd Brüsseli onukesed hakkavad siin Eesti Vabariiki ja mingisugust asja edendama, Kalevipoega nahkköites välja andma, seda ei juhtu. Aga kas siis eestlased ei suudakski enda nagu rahvusriiki ülal pidada, alati peab kuskil kellegi liidus olema, ise nagu mõtelda ei tahagi. Vaid näiteks mina vaatan Islandit, et kuidas nemad on suutnud kõike nagu üleval pidada, suutsid USA selle sõjaväeosa sealt välja saata, kui need hakkasid liiga palju sõna võtma. Samamoodi oli siis, kui seal oli see panganduskrahh, et nad keeldusid maksmast teiste riikide võlgasid, ajasid pea püsti, ajasid valitsuse laiali, panid inimesed vangi, need, kes selle taga olid. Ja kui vaadata Islandit, kuidas neil läheb, siis neil on selgroogu kuigi 400 000 inimest. Kuidas nagu eestlane kuidagi ei tahagi enda riiki nagu üleval pidada, et alati tahab, et keegi teine kuskil midagi teeks. Siin ei saa ju öelda, et neid rahvuslikke meeleolusid ei oleks või ei oleks olnud. Ma arvan, et Islandis ei ole e-valimisi. See on väga tähtis faktor. Seal ikkagi on need valimised on sõna otseses mõttes demokraatlikud. Ja Eesti ja Islandi sarnasus on selles, et mõlemad, Islandis ju põhiline jõulukingitus on raamat, see on vana raamatu rahvas. Ja et nende, mis iganes saagad ja asjad on ju täiesti fenomenaalne kirjandus. Esimene selline kirjandus, mis üldse tegeleb tavaliste inimeste eluga, mitte kuningate ja jumalate ja mingite ülimate olenditega, et selles mõttes nagu suurepärane ja ka Eesti on ju ka olnud raamaturahvas. Eestis ikkagi raamaturiiulid olid ju veel Vene ajal seinast seina ja maast laeni. Palju suuremad kui telekaekraan. aga jah, meil on kuidagi, me ei ole saare peal ilmselt, see on üks asi. Ja meil siin suur osa, ma ei tea, siin suur osa inimesi on siin ikkagi nagu see väljapaistev osa on kas tapetud, kas metsavendluse ajal, kas Siberisse küüditatud, kas välismaale põgenenud siis pärast sõda või sõja ajal või siis nüüd hiljem. Et meil ikka seda ülemist latva on maha võetud. Ma ei tea, minu meelest Islandil ei ole seda niimoodi tehtud ja kui see rahva parem osa metoodiliselt hävitatakse, et see genotsiid on ikkagi olnud siin ju väga jube. Et ma arvan, et see on see, et järgi jäävadki ikkagi sellised, see käib enda kohta ka siis jäägid, geneetilised jäägid. Ja, aga nüüd tekibki küsimus, et palju neile siis makstakse nagu, et nad oma Eesti riigi maha müüvad ja meie omad eestlased, täiesti uskumatuna. Ja globalistidele. Võtame Mart Laari näite, keda alati toodi sellise näitena, et väga rumal poliitik, et vaata, mis ta teeb, osutab igasuguseid teeneid kõigile ja lase endale isegi restoranis õlut ja praadi välja teha. Aga mis juhtus pärast tema poliitilise karjääri lõppu? Ta sai ühe liberaalide auhinna, 500 000, mis siis oli päris suur raha, endine peaminister, endiselt presidendilt, endiselt siis jagasid seal mingit võõrast musta raha.
ja pangatöökohad, vist isegi mitu, ma ei tea, vähemalt üks kindlasti, et no mis alusel peaks Mart Laar töötama pangas? Kas ta on õppinud seda kuskil, on tal mingi kogemus sellel alal? Ei ole õppinud, ei ole töötanud ja nüüd, eks ole, näed siis niimoodi. Õilsa pankuri karjäär terendab pärast sinu poliitilist karjääri. Et ma arvan, et makstakse päris hästi, see on üks asi. Ja teine asi, nagu me teame, lugedes klassikat, korruptsiooni teemalist klassikat, Siiani tarkade protokollid, see oli minu väide, seda ütles Hans Haluik, kui oli Siiani tarkade protokollide kohtuprotsess. Et kui panna selles raamatus sõna juut asemel korruptant, siis see on kõik õige, et see on korruptsioonimehhanisme nagu väga, väga täpselt lahkav raamat. Ja Siiani tarkade protokollid kirjeldavad siis 2 korruptsioonimehhanismi, rahaga ja seksiga. Ja kui mõelda, et see on ikkagi vana raamat, ilmus umbes seal 1905 aastal, ütleme seal kandis, eks ole, väga ammu. Et siis seks oli muidugi nagu selline nagu eksootilisem asi, kui ta tänapäeval on ja vabadused ja kõik olid nagu teised, aga samalt poolt tänapäeval just nagu on raske seksiga korrumpeerida, et üks võib ju iga ühega hullata, mis siis ikka. Aga kui võelda Epsteini laadsete korruptsioonikettide peale, kus siis ühiskonna väga tähtsaid inimesi nagu paritati alaealistega ja tõenäoliselt seda filmiti ja tänu sellele neid ilmselt sai siis šantažeerida tegema mida iganes ja maksma kellele kui palju tahes. Et tundub, et need mehhanismid ei ole väga palju muutunud 5. aastast peale. Et ma üldse imestaks, kui sellised asjad toimuvad ka Eestis, et Mart Laari pealt võib ju ilmselgelt oletada, et töökohad ja auhinnad ei ole ilusate silmade eest, vaid pigem ikka teenete eest. Mina küll julgen seda oletada ja usun kindlalt. Me ei tea, kuidas meil siin pedofiiliaga asjad on, aga meil üks pedofiilne fotoaparaadi aktivist oli, kes on meil ikka kõrges, mis ta on siis, välissuhete ametis. Just mätsitakse lihtsalt kinni ja ei tehakse nägu, nagu ei olekski. Nagu ei ole olemas, aga see näitab, et ilmselt kui on üks või kui paljud siis vahele jäävad ja mis seal üldse toimub. Miks Kenderit hakati hirmsasti taga kiusama, kui ta kirjutas ühe õudusjutu sellisel väga jõhkral pedofiilia teemal? Miks? See ei saanud ilmselgelt, ei olnud see asi pornograafiline. Ilmselgelt, aga ta pääses üle Noatera vanglast, ütleme nii. Et selles mõttes need pedofiilia teemad ilmselt ei ole ikkagi nagu nali ega mingi õuduskirjanduse teemad, see on tõeliselt õudne. Ja ega see laste kohitsemine ja laste seksualiseerimine on ju see sama viide täpselt samas suunas. Need maailma valitsejad on ju perverdid, kohutavad perverdid. Ja Mihkel, mis sa arvad? Ja ma tooksin paar aspekti välja, et ma kõigepealt puudutaksin seda seadust osa, et arvatavasti võib-olla miks meie riigile lubatakse nii palju raha, et mis on nagu teemaks, et meil tahetakse ju võtta vastu vihakõneseadus, kuigi nad räägivad mingist vaenukõneseadusest ja siis tahetakse nüüd ka kopute seadus läbi suruda üsna peatselt ja tulemas on meediateenuste tsensuuriseadus, see 3. annab täieliku surmahoobi ennekõike Eesti meediale. Sest kui sa mingisuguse asja ütled, siis sisuliselt kas sind tühistatakse või kõige hullemal juhul võidakse lausa vangi panna. Ja siin kiirelt eelmist teema osa nagu puudutades, et arvata on, et ka siin Eestis on sellise pedofiilse kalduvusega inimesi, kes sellest homoseadusest saavad suurt inspiratsiooni juurde, abielluda oma lapsega. No see on ikka hullult tülgast. Okei, aga meil hakkab saateaeg jälle lõppema ja aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite. Kuna vahele tuleb EKRE kongress, kus meil samuti oma osa täita, siis jääb järgmise nädala saade ära ja kohtume teie kallid kuulajad alles ülejärgmisel nädalal uute teemadega. Kõike head ja nägemist! Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.